Ha, awak lah gaek, badan lah lamah, istri lah mausia, kama ka dibawo lai. Jo kamanakan ndak lo pandai dulu, iyo kan? Manga mamak kamari je, dulu pitih amak abih di bini sajo. Nah. Kama awak ka pai? Iya kan? Ah, itu dia. Jadi, kasih sayang yang tidak putus itu, kalau kita pandai, hanya kasih sayang Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Wa hadana ila siratim mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khatamun nabiyyin wa sayyidul mursalin. Amma ba'du, qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan, qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah, wallahu yaqbidu wa yabsut, wa ilaihi turja'un. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna sakhiya qaribun minallah, wa qaribun minan nas, wa qaribun minal jannah, wa ba'idun minan nar. Wa innal bakhila ba'idun minallah, wa ba'idun minan nas, wa ba'idun minal jannah, wa qaribun minan nar." Rawahul Muslim. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Darul Ihsan. Yang kita muliakan, Bapak Ketua RW, Ketua RT, dan seluruh perangkatnya. Semua niniak mamak nan kami tinggikan sarantiang, nan kami dahulukan salangkah. Beliau adalah pemimpin anak kamanakan kita. Semoga sehat walafiat. Siapakah niniak mamak itu? Nan baurek bakatunggang, babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek, makanan anak di nagari. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Artinya istiqamah. Kemudian kita doakan para alim ulama nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Semoga ulama kita tidak terputus. Amin. Kemudian yang tidak kalah pentingnya, bundo kanduang. Bu, ba mangko ibu diagiah namo bundo kanduang? Ah, sababnyo, Bu. Ah, itu je. Iya kan? Jadi, karano inyo tu nan manganduang, presiden inyo manganduang dulu, ustad inyo manganduang dulu. Sia sajo. Iya kan? Ah, mako disabuiklah nyo bundo kanduang. Ciri-cirinyo bundo kanduang tu, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Jago lalok nyo galak jo. Ah, tu bundo kanduang. Iya kan? Tapi ado lo bunduang. Ha, ini kaum muslimin. Ha, nan bunduang tu sia? Ah, itulah nyo padusi juo, pakai sarawa lepis sampik, nyo cabiak-i di lutuik, baju kaus sampik, salendang nyo lilikan ka lihia, abuaknyo nyo agiah warna pirang sarupo bulu simpai. Tu nyo pakai buku ciek, pakai pena ciek. Turun rumah, naiak rumah. Manga? Inyo karajo di PT Budanir. Badan Usaha Dana Rentenir. Ha, tu, ya kan? Ah, itulah ibu-ibu nan ka masuak narako. Ah, itu ndak ado di siko ko doh. Siko ibu-ibu yang salehah sajo. Amin. Ya Allah, masuaklah ibu-ibu ko dalam sarugo, ya Allah. Walaupun nyo mandanga kaji sambia lalok. Ha, amin. Mudah-mudahan ibu-ibu bisa memelihara anak gadisnya sebaik-baiknya, tidak berselisih paham dengan suami, melarang sama melarang, menyuruh sama menyuruh kepada yang baik. Amin. Ibu dan bapak, nan maundang sabananyo kamari, nan partamo ko Masjid Darul Ihsan ko. Tapi ko nan paliang langang. Iya kan? Ha. Urang tasambia se maundangnyo, banyak jamaahnyo. Pagi tadi musajik Muhammadiyah. Iya kan? Sabanta ko musajik Qadariyah. Itu rami jamaah. Abah mangko Darul Ihsan ko, ambo caliak tadi siang sasudah ambo makan yo di rumah si Roza. Kecek ambo bak ka pacah musajik ko jamaah. Iya kan? Tapi ambo danga celoteh tadi dari Pak RW, karano ari ujan. Nah, ambo bacolah ujan ko deh. Ari nan ujan, ujan santan, bapayuang karak sipuluik, mandaki bukik Kue Bolu, manurun bancah raga-raga. Talayang pandang bakeh ajik, tasanda tangan ka kalamai, malatuih badia pisang gadang, taserak piluru ondeh-ondeh, mangabuik asok sagun-sagun, tagak bendera kue sapik, mandaruik oto lamang panggang, bacakak katan jo apam, tabungkuak lari tabuang kopi, duduak manangih cari kayo, bangkalai sia manyudahkan. Coba ulang baliak. Adek ari ujan-ujan santan ko, banyak jamaah ndak jadi tibo. Tapi nan tibo ko, alhamdulillah. Ya Allah, masuaklah baliau ka dalam sarugo, ya. Ari ujannyo datang jo. Amin. Sabanyak titiak ujan tu lah nyo dapek pahalo, ya Allah. Amin. Nah, kito bacurito malam kini, urang pamurah jo urang sampilik kariang. Ha, tu curito awak. Ha. Ya kan? Jadi, ado urang pamurah, ado urang sampilik kariang. A bedanyo? Ha. Ayatnyo lah ambo bacoan tadi. Surek Al-Baqarah ayat 245. Kalau Bapak Ibu ingin melihat kembali nanti di rumah, Al-Baqarah ayat 245. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kita berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Barang siapa yang meminjamkan hartanya pada jalan Allah. Ini bahasa yang sangat halus dari Allah, Pak. Tadi Pak Ketua Musajik lah manyabuik, sadonyo nan di bumi ko punyo Allah. Ndak ado awak ciek jo punyo. Tapi ketika orang menginfakkan hartanya pada jalan Allah, membayarkan zakat, berwakaf, bersedekah, Allah menyebut beliau yang meminjam. Siapa yang meminjamkan hartanya pada jalan Allah? Jadi, infak, sadakah, wakaf, zakat itu Allah maminjam ka umatnyo manusia. Artinya, kalau Allah meminjam, pasti Dia bayar. Nan galie bautang tu manusianyo. Nasi lamak nyo sangko katan, manyalang enak, mambayia enggan. Itu manusia, maka terjadilah di dunia ini kredit macet. Karano mautang tu lamak dek urang, mambayia indak lai. Sadakah, infak, zakat, Allah meminjam. Kalau Allah meminjam, pasti dibayarnya. Bara nyo bayia. Jadi, qarada itu fi'il madinya, yuqridu fi'il mudari'nya. Barang siapa yang telah meminjamkan hartanya pada jalan Allah. Jadi, peminjamnya Allah, nan maminjamkan manusia. Aluih bahaso Allah sinan atau kasa? Aluih, tapi juga termasuk sindiran tajam kepada kita. Jadi, kalau Allah yang meminjam, kaum muslimin, jan sagan-sagan maagiahan. Bab itu, pastinyo baleh, balasannyo bara? Fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah. Dengan pinjaman yang banyak dibayar oleh Allah, ndak terhitung. Adh'afan katsirah, dengan balasan yang baik. Tapi yang dipinjamkan itu yang baik, qardan hasanan. Kalau ado apak manang judi online, jan apak wakaf lo untuak mambuek menara lai. Iya kan? Lantak se lah pitih tu surang. Iya kan? Lantak tu ndak kasa gitu, Pak. Tu dari bahaso Inggris, lunch. Hanyo tambah di urang Minang jo tak. Iya kan? Jadi lantak. Iya kan? Jadi, kalau dapek bajudi pitih, dapek korupsi, jangan diinfakkan. Kenapa? "Man jama'a malan min haramin," barang siapa yang mengumpulkan harta dari yang haram, "tsumma tasaddaqa," kemudian berniat dia menginfakkan, mensedekahkan, "lam yakun fihi ajrun," dia tidak akan dapat pahala, "wa kana itsmuhu alaih," dia akan mendapat dosa. Ya. Jadi, pinjaman yang baik tu artinya dari barang yang, pitih nan ka diinfakkan tu nan halal. Kalau dimakan di awak, baa bahayonyo? "Kulla lahmin nabata haramun fannaru aula bih." Barang siapa yang dagingnya tumbuh dari makanan uang pembelinya yang haram, maka nerakalah jadi tempatnya. Kalau awak mamakan tu, ndak den agiahan ka anak, ndak den agiahan ka istri doh, aden se mamakan. Daging yang tumbuh dari makanan yang haram itu, neraka jadi tempatnya. Jadi, kalau lah ado yang terlanjur, capeklah minta ampun. Pakaro minta ampun ko, Pak, dek ibonyo Allah jo awak, ado lo ayatnyo spesial. "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum." Bersegeralah kamu minta ampun, supaya dosa itu jangan menumpuk. Jadi, setiap hari jangan lupa istighfar, jangan lupa. Di ma duduak, "Astaghfirullah wa atubu ilaih, astaghfirullah wa atubu ilaih." Bisa sambia duduak mandanga kaji ko, bisa. "Astaghfirullah wa atubu ilaih." Pi jan kareh-kareh. Tadanga lo di ustaz, ragu nyo mambaco lai. Iya kan? Bisa minta ampun terus. Allah suko jo urang nan nyinyia mamintak daripado urang diam-diam. Iya kan? Suko Allah jo urang nan nyinyia. Jadi, nyinyia lah awak mintak ampun ka Allah. "Kalau engkau sudah diampunkan," kata Allah, "Kami sediakan, walaupun kamu tidak taat seperti Nabi, tapi engkau sadar kesalahan, engkau minta ampun, engkau akan Kami kelompokkan setelah itu dengan orang-orang takwa. Uiddat lil muttaqin, Kami sadioan sarugo untuak urang, jadi urang takwa tu, Pak, indak urang nan taat sajak dulu tu. Indak nabi sajo tu. Orang berdosa yang minta ampun. Ndak dibikinnya dosa itu lagi. Ah, itu termasuk orang takwa. Kalau lah sarugo balehnyo jo reda Allah, Pak, ndak ado nan sarancak itu tu doh. Di dunia awak jadi presiden, Pak, nyo goreang dek urang pakaro ijazah palsu. Ndak anti-anti, satiok minik di media sosial awak se nyo sabuik dek urang. Tapi kalau dapek masuak sarugo, Pak, ayat dibaco di imam tadanga dek ambo tadi, ambo jolong tibo, "Salaman salama." Iya kan? Di surga itu ucapan itu saja. Ndak ada hujat-menghujat ini lagi. Ndak ada sakit hati, ndak ada iri. Iya kan? Orang yang menghujat Pak Jokowi tu, Pak, kini ko urang nan dakek jo inyo dulu, Pak. Caliaklah, Pak, caliak. Urang Sumatera Barat ndak sato mahujat Pak Jokowi ko doh, Pak. Bab itu, inyo memang ndak mamiliah Jokowi tu dulu. Ndak ado nan ka nyo sasai. Iya. Kutiko pamilihan baliau partamo, urang mamiliah Pak Prabowo. Iya kan? Pamilihan nan kini ko urang mamiliah Anies. Jadi, ndak ado nan ka nyo sasai dek urang Sumatera tu. Memang ndak nyo piliah, ndak katuju dek nyo sajak dulu tu. Nah, tu bapak-bapak, ibu-ibu. Ikolah akibatnyo talampau mamuji, talampau mandakek, kecewa dek ndak dapek. Ah, eboh lai. Eboh. Ah, cikolah kamajuan nagari awak kini baru. Kalau ambo mangecek ndak maju doh, buliah ambo bapantun ciek? Payokumbuah Koto Suliki, koto nampek di tupi bukik, ka suok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa kolah lai nagari kami kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dukun maubek lah damam pulo. Gitu. Ya kan? Apo ka salasai? Nan tukang ubek ko nan lah damam. Kamak mintak. Kito doa sajolah dukun ko sehat, ya. Kini kan ado lo dukun baru ko. Gapuak. Ha, kalau dukun lamo ko, ha, kuruih. Kito doakan nan gapuak ko ndak sakik. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ibu-ibu lai sehat, eh? Nah, mudah-mudahan sehat selalu. Ya kan? Lah bara urang laki? Oh, lai ciek iyo itu. Kalau ndak mati itu, salah laki taruih. Ya kan? Tapi kalau maningganyo, buliah kami tuka, Pak Ustaz? Buliah. Tapi nan mudo. Lah gaek ajo laki lai. Ya kan? Muko lah co taruang bawok, ndak katuju dek urang tu lai. Tapi kalau mudo, ndak. Ya kan? Nah, kalau mudo, muko tu kan masih kencang, kulit masih kencang. Kalau lah tuo, ah, tu lah lenyo sajo. Kadang-kadang lihia ko lah bantuak jangek kalalawa, ya kan? Lah basusun-susun lihia tu. Ya. Ah, zikir-zikir sajo lai. Banyak istighfar. Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin, semua yang ada ini ndak usah kita kikir. Sebab yang punya Allah. Allah tu dek sayangnyo jo awak, awak maagiahan arato Allah ka jalan Allah tu, disabuik dek Allah maminjam. Inyo maminjam. Kalau dibayia dek Allah, bayarannyo ndak tanggung-tanggung. Ya. Kito liek nan ketek se dulu balasan Allah, ibu-ibu, bapak-bapak. Ndak usah nan gadang tu. Ada ayat Allah berbunyi begini, "Man jaa bil hasanah." Barang siapa yang datang mengerjakan yang baik, ini ndak uang saja ini, Pak. Kalau infak sadakah tu kan uang. Sia sajo nan mangarajoan nan baiak. Salah satu nan baiak nan ka dikarajokan, nan direncanakan, dan itu telah berjalan. Sarupo nan dijalankan dek Datuak Gadang nan kayo, ya. Datuak kayo nan gadang. Ha. Jadi, anak ambo ko galanyo Datuak Kayo nan Gadang. Ha. Ndak ka pernah miskin tu doh. Mudah-mudahan co galanyo tu lah razakinyo. Nah. Apa salah satu yang diusahakannya sekarang? Itu travel perjalanan umrah. Iya kan? Iko salnyo nan ambo sandang, Pak. Ditulis di sini, PT Berkah Utama yang bergerak mempermudah urusan kaum muslimin mewujudkan mimpi ke Tanah Suci. Namanya umrah. Kalau kini di-stop umrah ko dulu, karano urang dalam ibadah haji. Ha, iya kan? Jadi, sia nan lah manyandang iko ko, insya Allah pai jo PT Utama Berkah Umrah ini. Iya kan? Itu kaum muslimin, kita telah berusaha berbuat yang baik, memudahkan urusan kaum muslimin untuk melaksanakan ibadah yang dimulai semenjak Nabi Ibrahim dulu, namanya umrah. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah Masjid Darul Ihsan ko, ya kan, jo travel Datuak ko se lah mandaftar. Masaklah padi rang Singkarak, iliran batang umbilin, kok lai ado travel nan di awak, manga ka pai ka urang lain. Nah. Ya kan? Masuak galeh je dak? Iya. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat. Jadi, yang memprakarsai wirid kita malam ini salah satunya ini. Alhamdulillah. Nah. Orang yang berusaha berbuat baik satu saja, ya kan, maka akan dibalasi oleh Allah, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Akan dibalasi dengan 10 kebaikan. Tu nan paliang ketek tu, Pak. Ciek nan baiak dibuek 10. Tapi hati-hati, Pak, mandaftar di travel ko ado lo nan penipuan. Kalau ado nan biayanyo di bawah 25 juta kini, Pak, tu penipuan tu. Jan Apak mandaftar ka sinan. Ya kan? Kemudian pastikan ada izinnya dari Kemenag. Pastikan berangkatnya terjadwal. Ado urang travel ko, Pak, nyo antaan tas ka rumah awak lo. Nyo antaan buku-buku panduan. Iya kan? Lah 6 bulan di rumah awak, bilo barangkek, alun nyo jaleh. Beko lai barangkek sampai Malaysia nyo, visa ndak kalua. Iya kan? Tu penipuan. Lah banyak terjadi di nagari awak. Iya kan? Dek lamak ota ku tukang ganduah, ketek batuka jo nan gadang, muluik manih ku cindan murah, dek santiangnyo batanam tabu di bibia. Sarumo jo urang kampanye, Pak. Urang kampanye kan nyo bagi ayat kursi. Lah duduaknyo beko ayat ilang, kursi se nyo amalan. Samo awak jo manulak oto rusak. Cubolah Apak tulak oto rusak, lah iduik masinnyo, lari se lai mah. Awak tingga lakang lah. Ini, Pak. Ya kan? Jadi, kadang-kadang, bapak-bapak, indak salah lo urang doh, Pak. Indak satonyo mamiliah ko doh. Sabab janji tu banyak janji ula tu. Ya kan? Ndak nyo tapek-i. Iya kan? Tapi saya sudah tanya tadi kepada anak saya, Datuak, sadonyo tadi sudah cukup. Iya kan? Jelas keberangkatannya, apakah visa sudah selesai, hotel lah jaleh. Ado jo urang ndak dapek hotel sinan, Pak. Jamaah ko lah gaek-gaek. Nyo mangalua pitih dari kacio, kacionyo kacio buluah, lah lambok pitih tu di dalam. Ah, itu nan nyo tabuangan per tahun. Hanyo tipu lo dek travel ko. Apalah ka dosonyo? Indak pahalo dapek dek urang travel tu lai, doso. Nah, ini. Kita lanjutkan, kaum muslimin. Jadi, kebaikan salah satunyo bentuk itu. Nah, lain nah. Sarupo apak maagiah nafkah istri, Pak. Tu babuek baiak tu mah. Walaupun itu kewajiban bapak, tapi itu dianggap sadakah oleh Allah. Maka perbaikilah niat ketika memberikan uang belanja kepada istri. Adinda, kito lah 11 tahun jadi suami istri, lah dapek anak duo. Iko nan dapek di Uda ari kini, tarimolah yo, Diak, Uda kandak karajo tetap doh sarabutan, kadang-kadang manokiak gatah, kadang-kadang tukang pikua sawit, ya kan? Kadang-kadang maangkek simin di kadai ka dibawa urang pulang, kadang-kadang jadi tukang cakacau kapua di urang bangunan. Kadang-kadang lah tasasak bantiang ka ulu, patah tungkek basilakan, onda buruak awak ciek ado, Uda maojek. Ya kan? Seluruh keringat yang keluar dengan niat yang ikhlas memberikan belanja kepada seorang istri, itu merupakan amal baik. Akan dibalas oleh Allah 10. Kalau ndak materi, pahala. Tapi Allah memberi balasan itu materi iya, pahala iya. Iya kan? Nah. "Wa man jaa bis sayyi'ah." Tapi kalau talanjur kito babuek nan buruak, iya kan? Lah tabuek nan buruak tu, "Fala yujza illa mithlaha." Ndak dibaleh dek Allah doh, kecuali samo jo nan kito buek. Kalau ciek awak tabuek nan buruak, Pak, ciek lo dosonyo nyo. Tapi kalau nan baiak, 10 pahalonyo. Bara sayang Allah. Kasih sayang kama nan ka dicari sarupo itu? Ndak ada, hanya kasih sayang Allah. Kasih sayang istri balum tentu, Pak. Banyak suami ko lah pensiun nyo usie dek bininyo. Ado induak-induak ko nan mampalaki pitih se. Pitih abih, awak nyo usie lai. Iko ayam ang ndak batalua ko doh lai, barangkek lah ang lai, ceh. Ko ndak tantu dang jalan ka rumah rang gaek ang ko, senter aja. Ini bapak-bapak. Lai ndak ado di komplek awak ko urang co itu? Indak. Alhamdulillah. Masuak sarugo lah ibu isi siko ko yo. Lah ado parangai nan itu. Iya kan? Ha, awak lah gaek, badan lah lamah, istri lah mausie, kama ka dibawo lai. Jo kamanakan ndak lo pandai dulu, iya kan? Manga mamak kamari, ceh. Dulu pitih amak abih di bini sajo. Nah. Kama awak ka pai? Iya kan? Ah, itu dia. Jadi, kasih sayang yang tidak putus itu, kalau kita pandai, hanya kasih sayang Allah. Oh, suami, kasih sayang suami, Bu. Para jamaah yang terhormat, bapak-bapak dan ibu-ibu, sampai di ma kasih sayang suami? Ko ado curito ciek, lai mau mandanga? Jan lalok ndak? Kalau nan biaso ibu mandanga ustad ko di YouTube, kini nyo lah datang. Nampak wajahnyo nan asli. Atau awak lalok tu ndak bataratik awak namo. Jan lalok ndak? Lah sudah carito ko, pulang lah. Ya kan? Kami pai lo ka Bukiktinggi lai. Jadi, baliau ko dulu sakolah di SMEP, kini kan SMK se namonyo lai. Lapeh SMEP basambuang jo SMA. Kemudian dia kuliah di Fekon. Otaknya hebat, maka nilainya cum laude. Mako inyo dicari ka kampus, sia mahasiswa terbaik. Dicari ka kampus untuak karajo. Di ma? Di BI. Di Bank Indonesia. Dapek di Makassar. Lansuang jadi kapalo, Pak. Iya kan? Nah. Beberapa tahun kemudian, ado lo urang padusi masuak di BI tu. Kiro adiak kelasnyo. Inyo kelas anam misalnyo, nan padusi ko kelas satu dulu. Iya kan? Kemudian bapak-bapak, para jamaah yang terhormat, supayo pulang nak samo pulang kampuang, ternyata orang ini bertemu di sana, cinta lokasi. Jadi, ndak jo urang Makassar tu nyo babini doh, jo adiak kelasnyo nan sakampuang. Beberapa tahun kemudian, tidak boleh suami istri bekerja di bank berdua. Harus kanai urang tulak ciek. Tentu diambiak nan ka kanai urang tulak tu bininyo. Bab itu, rancak jo laki-laki bakarajo dari padusi. Sabab, padusi ko salain dari pungguang tangan jo tapak tangan, tu aurat sadonyo. Iya kan? Dan itu menarik bagi mata laki-laki, walaupun laki-laki itu buya. Iyo, Pak. Mangko ibu-ibu jan main-main pakaro aurat. Bantuak mato lauak kariang matonyo kalau aurat dibukak. Iya kan? Nah. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin, tapi a nan kato suaminyo, "Dek ambo lah senior, lah lamo karajo. Supayo kami rantak nak sadagam, lenggang nak saayun, duo sajolah kami diagiah urang tulak." Buliah ndak? Buliah. Karano apak iyo lah lamo karajo, lah ampia tibo usia pensiun. Hanyo tarimo urang tulak baduo. Tahun 80-an pitih 3 miliar banyak tu, Pak. Labiah-labiah kok dibalian ka bawang. Ha, tu banyak bawang dapek. Iya kan? Bausaholah nyo di rumah. Alhamdulillah. Tapi kaum muslimin yang terhormat, sehat, sakit, kaya, miskin, susah, bahagia, itu didatangkan oleh Allah silih berganti. Sakiklah bininyo ko. Jolongnyo mambonceng jo Honda, ya kan? Kemudian kutiko Honda tu masuak lubang, akan tabitu tu, ngilu susunyo. Ya kan? Sudah tu, bapak-bapak, merah susu tu. Dipareso kiro kanker ganas. Akhirnya uratnya menjalar ke setiap tubuh. Sudah stadium 4. Ya kan? Tapi suaminyo ko sangat ibo jo bininyo. Anak ndak ado. Ah, kecek bininyo, kok ndak baranak na awak, Da, nyampang den maningga, jan capek na Uda babini ndak. Ndak itu nan takana di Uda doh, Diak. Nan luko ditaweh, sakik diubek, damam ditawa. Kito sandang ka nan gadang, kito gantuang ka nan tinggi. Berdoa kita terus dan kita obat. Akhirnyo memang istrinyo ko meninggal, sudah beberapa kali berkemo. Ningga. Sajak istrinyo maningga tu, 2 tahun nyo manyiram kubua sajo. Nyo siram jo aia taruih tu. Ah, kecek tetangga, "Apak ko ibo na jo bininyo, eh. Nyo siram taruih kubua," cek. Urang ndak tahu doh, kiro bajanji jo bininyo ko. "Kalau iyo adinda maningga, pabilo Uda buliah babini? Kalau lah duo jangka rumpuik ko tumbuah di kubua ko, dah tu ko nyo siram taruih, ya kan? Ha. Supayo rumpuik ko nak capek, ha. Aco itu ibo laki jo awaknyo. Lai tadanga dek ibuk tu? Ha, tu. Jadi, carilah sayang nan asli, yaitunya sayang Allah. Mencarinya dengan apa? Dengan amal saleh. Amal saleh itu apa? Pekerjaan yang baik, yang punya nilai. Ya kan? Itu dia. Nah. Kalau untuak musajik, pitih dicarian dek pangurus tu nan elok tu ndak? Iyo, tapi kalau nyo pagunoan pitih korban untuak babini ciek lai, kaduan pangurus musajik tu. Lah takumpua pitih korban, ndak jawi nyo bali, nyo pakai pitih tu untuak babini. Nah. Jadi, kasih sayang yang abadi itu kasih sayang Allah. Carilah dengan banyak beramal saleh. Amal saleh itu bukan dengan uang saja. Ibuk lalu di jalan, ado jantiang kayu dek lah masiak jatuah, tampang dinyo urang baonda bajalan. Kita geser ke tepi dengan niat sengaja aku menggeser kayu ini agar tidak menghambat orang yang lalu karena Engkau, ya Allah. Itu amal saleh. Nah, apalagi kalau ditambah dengan materi. Nih. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, tapi kalau baniaik awak buruak, indak jadi dibuek nan buruak tu. Itu doso ndak disurekan. Tapi kalau awak baniaik baiak, ndak jadi nan baiak tu dibuek, pahalo niaik dapek ciek. Ah, kama ka dicari kasih sayang nan model itu kalau ndak dari Allah? Ibuk tahun kini lah baniaik untuak korban. Ha, bara korban nyo tatapkan sikua kambiang kini dek pangurus Masjid Darul Ihsan? 28. 2.800.000. Lah taungguak pitih di tu dek awak. Iya kan? Tapi ndak dapek sarempang padi, batuang dibalah ka paraku, ndak dapek bakandak ati, kandak Allah nan balaku. Urang gaek awak sakik di kampuang, sakik baliau barek, ndeh lah banyak kami bautang paubek amak ko, nah tolonglah ni. Ah, ndak jadi awak bakorban. Ndak jadi untuak mambantu urang gaek sangkik di kampuang. Tapi niat tadi sudah ditulis menjadi pahala. Tapi kalau kita berniat berbuat buruk, ndak jadi dikerjakan. Dikecekan ka kawan, "Ambo ka mambaleh sakik ati ambo ka si anu tu, baa manuruik ang?" Jaleh. Kalau dandam dipaturuikan, ndak ka abih sampai hari kiamat. Maafkan sajolah inyo. Iya kan? Ah, mandanga saran kawan mode iko, sadar awak, ndak jadi mambaleh dandam tu. Ah, niaik tadi ndak ditulihan sabagai doso. Iya kan? Ah, begitu cintanya Allah kepada kita. Ah, carilah itu setiap hari. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah, sekarang ada amal saleh yang dilakukan oleh orang Islam seluruh dunia. Itu sudah diberangkatkan semenjak tanggal 2 kemarin. Amal apa itu? Haji, kan? Nah. Baa mangko amal saleh haji tu, Ustaz? Kalau orang naik haji tu dapat mabrur, kecek Nabi, wa, "Al-hajjul mabrur," haji yang mabrur, "laisa lahu jazaun illal jannah." Ndak ado pambalehnyo dek Allah urang nan dapek haji mabrur tu kecuali sorga. Jadi, kalau ado haji masuak narako nanti, Pak, tandonyo ndak mabrur. Awak kan samo ka babaliak ka akhirat nanti. Kalau ado haji masuak narako, tandonyo ndak mabrur. Ha. Ibadah haji nan dilakukan urang kini ko, Pak, itu ndak sadonyo urang nan pai haji tu urang kayo, Pak. Jadi, haji itu siapa yang mau, bukan siapa yang mampu. Banyak orang mampu, tapi nafsunyo nan lain ingin mambuek nan lain. ingin memiliki yang lain, maka diundur-undur pergi haji. Setelah yang dicita-citakannya dapat, naik haji belum, dia meninggal. Ndak jadi sampai haji tu, walaupun nyo kayo. Ya kan? Saya tidak kaya, Pak, tapi lah duo kali pai haji. Baa mangko bisa, Ustaz? Ya kan? Di tampek ambo karajo, para jamaah, itu dapek ambo karyawan teladan. Sagalo biaya haji tu nan mambayia perusahaan. Nah, jadi karyawan teladan tu, Pak, indak lo mudah doh. Partamo dites, tes tertulis. Sudah tu, kalau lulus awak tes tertulis tu, ado tindak lanjutnyo dari tim tu. Bah, datangnyo ka lokasi tampek awak tingga, datangnyo ka Pak RW, datangnyo ka Pak RT, datangnyo ka tetangga, datangnyo ka pangurus musajik. Ya kan? Nah. Walaupun orang itu sebagai karyawan rajin, dia di tempat tinggal itu pandai bergaul, gotong royongnyo turuik, urang rapeknyo pai, ya kan? Saiyo sakatonyo di komplek tu, tapi bininyo karajo di PT Budanir tadi. Ah, ndak jadinyo lulus tu. Ndak jadi lulus, Pak. Ha. Lulus kita di lingkungan. Ha. Ambo sangajo nyo imbau dek pangurus musajik, Pak. "Buya," nyo kecek ka ambo, "Buya lulus, Buya." "Ah, tandonyo," cek. Nyo batanyo ka kami, "Lai sambayang Buya tu?" cek. Iya kan? Alah lulus awak di lokasi tu, alah ditatapkan sabagai karyawan teladan, alun, Pak. Nyo pai ka urang mambayia gaji lo. Iya kan? Bara ustad ko mambawa pitih gaji pulang lai. Kan ado urang manarimo gaji ko amplop satingga lai, Pak. Lah banyak potongannyo, sagalonyo bautang. Iya kan? Ah, ndak saketek lah. Tiok gajian nyo ndak gembira doh, Pak. Tiok gajian baitu, Pak. Lah kalua gaji, ah, baitu sajo lah. Urang gajian tu kan gembira urang. Nyo dek amplop satingga lai. Ah, orang yang seperti ini, orang yang tidak bisa mengatur, ndak punya planning dalam hidupnya. Ndak bisa lulus tu. Walaupun nyo baiak dalam karajo. Nah, lah lulus lo awak sinan, lai tabawo gaji pulang 60%. Ya kan? Lulus. Alah lulus awak, alun. Nyo pareso lo ka rumah sakik lo. Barakali barubek satahun. Ya kan? Itu kan banyak biaya perusahaan kalau waktu itu sakik tu. Banyak pitih perusahaan kalua. Ha. Kalau acok ka rumah sakik, tu karyawan ndak produktif. Acok sakik dari karajo. Ah, ndak jadi jo lulus. Ambo, bapak-bapak, indak bara barisi karatu sakik ambo tu doh. Karano, ado urang Kamang, Pak. Apak nan datang kini ado urang Kamang? Ado ndak nan urang Kamang? Nah. Ado urang Kamang di Padang, di muko Imam Bonjol tu, nyo manggaleh jamu cap urang tani. Ado nan angek, ado nan dingin. Nan dingin tu aia dama, aia siriah, aia kalupak pisang kalek, ya kan? Aia paraweh, aia tandan pisang takajuik. Sagalo aia sajo. Ya. Ah, itu. Ah, tu dirameh. Diagiah manih salabah, diagiah dama. Ya kan? Ah, tu nan dinginnyo tu. Ah, kalau nan angek tu tamulawak, tamukunci, minyak kilang, banyak macam. Ambo itu se nan ambo minum tu nyo agak sakali sapakan. Ambo ka maminum tu, "Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi, la syifa'un illa syifa'uka." Tu basalawat, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Tu ambo tambah jo pantun, "Pucuak kawa, pucuak kapelo, masuak nan tawa, kalua nan biso." Tu se, Beb. Sadonyo ambo lulus, Pak. Tamasuak seleksi barubek. Ah, dapeklah ambo barangkek ka Makkah, dibiayai oleh PT Semen Padang. Iya kan? Pulang di Makkah tu dijapuik Sarki tu ka tabiang jo rupa, alun ka BIM lai ditabiang jo lapangan tarbang. Japuik dek kawan-kawan jo oto personalia tu. Tibo di ateh otonyo batapuak-tapuak tu, Haji Bidin, Haji Bidin, Haji Bidin, Haji Bidin. Namo den Ristawardi, baa ko Bidin kalian imbau. Bidin tu biaya dinas. Tapi kan ndak mudah mendapatkannya, walaupun Haji Bidin. Banyak seleksinyo. Ado lo urang sakloter jo ambo. Kami tahun 94 tu barangkek, Pak, panambah. Nan banyak tu di ateh pesawat Garuda nan balenggek tu, 747, nan kini ndak ado pesawat tu lai. Pesawat baru-baru tu kan. Itu kaum muslimin yang terhormat, Kabupaten Solok, Kabupaten Agam. Kurang 31, nyo isinyo 480. Nan 31 tu pas lo jamaah kami di PT Semen Padang, 31 urang. Jadi kami manambah seat nan tak panuah tu. Ibu-ibu, bapak-bapak, bacurito lah ambo di ateh pesawat jo urang Agam. "Pak, bara lamonyo manabuang pai haji ko?" "Ndak ado manabuang doh, Ustaz. Sabanta nah prosesnyo nyo." Baitu, rumah ambo kanai dek jalan bypass ka Bukik Ambacang. Diganti. Lah tabuek rumah baliak, balabiah jo pitih duo ONH, dulu ONH namonyo. Malamar ambo, mandaftar ambo jo istri, cek. Dapek kami barangkek duo. Mangko haji kami ko namonyo Haji Mahsur, haji pangganti rumah kanai gusur, cek. Jadi bukan urang kayo se nan pai haji ko, Pak. Banyak urang kayo janji ka janji se mati, ndak jadi pai. Macam tu kecek, alun ado panggilan, ya kan? Kemudian barek sambayang ambo ndak tatap lah baa lo ambo ka naiak haji. Ha. Ndak lanteh angan ambo makai kupiah putiah. Kupiah putiah tu bukan kupiah haji. Apak nan lai naiak haji, kutiko awak manunaikan ibadah haji tu, pakai kain ihram, lai buliah pakai kupiah? Indak, baitu se. Asa disongkok jo kupiah, batal, kanai dando. Jadi haji indak bakupiah doh. Cuma beko lah baliak di Makkah, nan kecek urang gaek-gaek, pakailah kupiah putiah tu, Ji. Ya kan? Itu saja. Ndak ada kaitannya gala haji tu harus pakai kupiah putiah. Ndak ada. Ado lo buya senior kami urang Pariaman, namo baliau Bapak Doktorandus Haji Bagindo M. Leter. Itu sajak baliau, dahulu kan buliah jabatan ganda, Pak. Baliau karajo di Kemenag, dulu Depag namonyo. Departemen Agama, kini kan Kemenag namonyo, Kementerian Agama. Jadi dalam karajo di Kemenag tu, awak buliah lo sato pemilihan legislatif. Baliau sangat pandai tu, tapiliah taruih, Pak. Tingkek satu se taruih tu, tingkek satu Sumatera Barat dari Partai Golkar. Wirid iyo lo liau tu, karajo di Kemenag iyo lo, mangaji santiang lo. Ambo tanyo ka baliau, "Buya, bara taun Buya manabuang untuak biaya naiak haji?" "Ndak ado doh, Ustaz. Haji ambo ko Haji Abu Bakar, Ustaz." "Haji Abu Bakar, ba, dek ambo setia jo Golkar ko." Ha. Ya kan? Hanyo agiah ambo naiak haji, cek. Dek Pak Harmoko, cek. Dulu kan Pak Harmoko mah. Iya kan? Ha. Jadi haji ambo ko Haji Abu Bakar, haji atas budi baik Golkar, cek. Ha. Ya kan? Ha. Tahun 2006, kami membentuk KBIH. Saya mengajar jamaah latihan haji yang akan pergi ke Mekah. Takana se di jamaah ko, Ustaz Ristawardi, iyo, iriangan kami sampai ka Makkah deh. Sangkek tu kan alun antri lai. Alun antri lai, tahun 2005 tu. Je kan? Baa ambo ka pai tu, ambo alun mandaftar, pitih ndak ado. Kami bayia je. Ah, bayia jamaah tu, Pak. Asa lai ambo mairiangan ka Makkah. Ah, nan ari tu namonyo Haji Kosasih, haji atas ongkos dikasih. Banyak macam. Jadi, urang nan pai kini tu banyak urang gaek-gaek. Tu pasti kadang-kadang urang gaek tu banyak dibantu dek anak. Iya kan? Nah, kutiko anak banyak sakolah dulu, ndak bisa pai haji. Lah bi bakarajo anak tu nyo tanyo, "Ma, ama lai baniaik naiak haji?" "Lai, Nak. Tapi iduik ama samo jo basalimuik kain saruang, dielo ka ateh kaki tampak, dielo ka bawah talingo tabukak, di kaki rangik mamantak, di kapalo kapindiang marangkak. Dek mambiayai kalian sakolah, ndak ka bisa kami manabuang naiak haji. Mak, jangan sedih. Kami sudah sepakat semua. Ini telah ada uang untuk dua keberangkatan papa dan mama. Sekarang, mari kita mendaftar ke Kemenag dan terus kita ke puskesmas memeriksa kesehatan." Ah, tu ko banyak pai urang pai naiak haji ko, Pak. Itu nyo lah gaek banyak. Sabab itu, ongkos diagiah anak. Ah, itu nan Haji Kosasih tu. Ya kan? Nan maagiah sia? Anak kanduang sibiaran tulang, buah hati limpo bakuruang, tali niaik labuan cinto, bintang sumarak paratian, taluak ancua danau baguluang, pasia manjadi pasimbangan. Guno cubadak diladangkan, ka ganti baladang lado, bajaso anak digadangkan, nyo biayai induaknyo naiak haji. Ah, tu berbuat baik tu, Pak. Berbuat baik kepada kedua orang tua. "Wa bil walidaini ihsana." Ya kan? Kaum muslimin, ambo kan lah gaek lo ko, Pak. Ambo taruih mandoa, "Ya Allah, kama ambo pai mangaji, ya Allah. Kalau diagiah ambo pahalo, ya Allah, kirimkan pulolah ka induak ambo dalam kubua, ya. Karano ambo sakolah di pesantren dahulu jo bansaik baliau, lai tamaik jo ambo di pesantren. Orang tua saya yang mencarikan saya biaya sekolah, dari semenjak SD sampai pesantren, ya Allah." Ya kan? Jadi, jan lupo bapak-bapak mandoaan urang gaek, manyampaian pahalo sadakah ka baliau, sagalo macam, mintak ka Allah. Allah tu Maha Pemberi. Allah tu nan mangecek co itu, "Ud'uni astajib lakum." Berdoalah kepada-Ku, akan Aku kabulkan. Ambo ulang nan tadi baliak, Allah tu suko jo urang nyinyia. Ya kan? Ah, nyinyia mamintak ka Baliau. "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Ko supayo awak yakin sajo baru tu. Kok batanyo umat ambo ka ambo Muhammad, kecekan ambo dakek. Ndak paralu apak maariak-ariak ka Allah tu doh, nyo dakek. "Ujibu da'watad da'i idza da'an." Aku akan menjawab doanya kalau dia berdoa kepada saya. Kenapa? Saya dekat. Makin didekati Allah itu sajangka, hanyo mandakek awak sadapo. Iya kan? Jadi, awak jo Allah tu samo jo satu titik dihubungkan oleh satu garis. Iya kan? Titik, itu titik di sini namanya makhluk. Titik di sini namanya Khalik. Kalau titik itu semakin mendekat, garisnya pasti semakin lurus. Ndak mungkin titik yang dua semakin mendekat, garisnya akan semakin bengkok, tidak. Jadi, dekatkanlah diri kita kepada Allah, berdoalah kepada Beliau. Ya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin yang terhormat, sudah tu, Antah sia nan mamulai barubah paradigma ko. Kami ko, ah, macet taruih. Ya kan? Nah, ini. Jadi, kalau babaliak sarupo dahulu baliak, Pak, ndak malalui kredit, sadar awak baliak, baso naiak haji tu hanyo bagi yang mampu. Iya kan? Ha, babaliak awak baliak ka langkah nan dahulu. Ndak macet lai tu doh, Pak. Tapi mambaliakan ko susah. Baa baitu, kaum muslimin, dari kredit manunggu tu babungo ndak pitih. A, di ma pitih tu disimpan? Untuak a bungonyo? Kalau di awak, yo ndak taraso doh, Pak. Tapi secara keseluruhan orang Islam yang manabung haji kredit tu, bara bungonyo? Kama painyo? Ndak tapikia doh, Pak, salamo ko itu. Ya kan? Untuak a pitih tu? Nah, iya kan? Nah, jadi nan iyo-iyo sajolah karajo. Asa diubah, a nan ditatapkan Allah, tu sansaro awak dinyo. Dalam-dalam tahangkan lukah, lukah nan usah dibangkik-bangkik, agamo Allah jangan diubah, kalau diubah timbua panyakik. Bermacam-macam yang akan datang. Ya kan? Salain dari haji ko, ado ibadah ciek lai untuak manunggu ari rayo haji ko, ado ibadah kurban. Ndak pai haji, ndak lah. Bakurban ndak sato. Ado urang tiok taun manarimo dagiang, sabab bakurban ndak mau sato. Rokoknyo bali jo taruih, nyo campak lo saroknyo di tampek bauduk masajik. Iya kan? Nah. Tapi bakurban ndak sato. Jangan sampai seperti itu. Kurban tu sasuai jo namonyo, Pak. Qaraba yaqrabu qarban qaribun. Untuak mandakekan awak ka Allah. Jo Allah ko ma nan rancak awak jauah jo dakek? Rancak dakek. Salah satunyo ibadah kurban. Kenapa begitu, Pak? Karena para jamaah banyak di sana hikmah. Apak jo ibuk biasonyo di Masajik Darul Ihsan ko, kalau ikuik bakurban, lai sato mancaliak urang mandabiah? Lai. A nan apak kecekan? Salain dari samo mambaco bismillah, Allahu Akbar, kutiko urang ka mandabiah, kan lai kan? A nan lain, a nan apak baco? Kalau ambo tunjuak lai ndak baa? Kok ado nan lupo dulu, eh. Sabalun jawi tu didabiah, gosok-gosok pungguangnyo tu babisiak ka talingonyo. A nan ka kami bisiakan, Ustaz? Alah babini ang. Kalau pandailah jawi tu mangecek, umua den 5 taun baru dak, ma den ka babini lah, cak. Kok pandailah nyo ngecek, ah. Ah, cubo bayangan dek apak tu. 5 taun lah kanai dabiah, iko lah gaek alunnyo didabiah urang lai. Ndak basyukur awak jadi urang. Ya kan? Jawi 5 taun nyo didabiah urang. Kalau indak ka tampang jawi tu doh, ah, 5 taun lah kanai dabiah. Kutiko urang mambao dari suatu tampek, awaknyo kumpuan sajo di ateh oto pakai bak tu. Lai dapek lalok dalam tu? Ndak baitu sajo. Apo iko nan nyo agiah rumpuik tu? Ado jawi korban tu dipabaso urang teh talua, eh? Ndak ado, sadang ustaz mangaji sajo, putiah kayu putiah tu diagiah urang. Ya kan? Bu. Jadi masuak lo, masuak tin. Itu garah ambo, sajak tadi lah nyo tawari di Datuak. Pi ado lo kawan mangecek, "Buya, jan manak minum teh talua tu lai." Lah, kaum muslimin, Nabi Ibrahim itu anak disuruah dabiah dek Allah. Kalau kini jawi lai kan? Nah, Nabi Ibrahim anak. Kalau lai murah dapek anak tu ndak baa doh. Lah 100 taun nikah, lah 75 tahun nikah, umua lah 100. Nikah lah 75 tahun, alun dapek anak lai. Kemudian dapek bini baru, nan mancarian istri tuo. Ah, tu lo hebatnyo istri Nabi Ibrahim tu, Bu. Karano rindunyo jo suaminyo ingin dapek anak, inyo dek lah gaek, anyo carian bini untuak lakinyo ko. Daim, cek. Karano Daim rindu ka baranak, bialah ambo bakorban untuak Daim, cek. Korban a? Korban parasaan. Sabananyo dimadu ko padiah, Daim. Padiahnyo di dalam ko. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek nan tak ka barubah, di dalam caia tiok ragi. Tapi, dek demi Daim ingin dapek anak, ambo izinkan. Ah, babinilah Nabi Ibrahim ko jo Siti Hajar. Iya kan? Ah, dapek anak. Kan lah gadang ati tu. Umua 11 tahun nyo suruah dabiah dek Allah. Parintah Allah tu dalam mimpi lo, ndak nyato. Didiamkan sajo mimpi ko. Malam baisuak baulang jo baliak. Didiamkan juo. Malam baisuak baulang jo baliak. Dipaiyoan jo istri lai. Jadi awak jo istri ko baiyo-iyo, Pak. Jan dipeto sasorang. Lai tadanga dek Apak tu. Anak ko anak baduo, ndak anak awak sorang sajo dah. Iya kan? Ado laki-laki ko nan ego, Pak. Usul bininyo ndak nyo danga. Ado jo bini awak ko nan ego, bacilalek di bibia. Co peluru Rambo se muncuang tu ka awak, tar, tar, tar. Ciek dek awak 100 dek nyo. Ya kan? Ajir, iyo, Bang. Abang lah malam nan katigo mimpi. Ah, mimpi abang. Nyo suruah dek Allah untuak korban taun kini, ndak sapi disuruah dabiah doh, anak awak ko. Mungkin mimpi tu pamenan lalok, mungkin, Bang, kacimpuang pamenan mandi. Abang lieklah sakali lai lu. Iya kan? Ah, tu didanga lo kecek istri ko, danga-mandanga namo mah. Tapi malam baisuak baulang jo mimpi ko baliak. Jir, baulang jo baliak. Ah, pandai-pandai salah abang manyampaian ka anak, sabab umuanyo 11 baru. Nabi Ibrahim ndak ragu doh, Pak, sabab nyo lah mamintak ka Allah sari, "Rabbi habli minas salihin." Lah dijawek dek Allah. A jawek Allah, "Fabasyarnahu bi ghulamin halim." Kamu akan saya beri anak yang penyantun. Lah tahu Nabi Ibrahim, nyo uji lai. Dek lah izin lo dari istri. A katonyo, "Ya bunayya, wahai anak buah hati ayah. Inni ara fil manam, ayah melihat dalam mimpi, Nak. Anni azbahuka, ayah disuruh menyembelih engkau. Fanzur maza tara, bagaimana pendapatmu, Nak?" Luar biasa, Pak. Apa jawab anaknya? Qala, "Ya abatif'al, ayah, kerjakanlah. Ma tu'maru satajiduni insyaallah minas sabirin." Apa yang diperintahkan Allah ke ayah itu karajoanlah. Insya Allah ambo sabar ayah dapek. Anak umua 11 tahun tu, Pak. Acu itu penyantunnyo. Indak gentarnyo ka didabiah. Di ambo anak ambo nan nomor tigo lai panyantun ko lo, Pak. Nyinyia patanyo, tingga di Jakarta. Gagah, badagok, dagiangnyo padek, tapi kok ka didabiah ko mungkin ndak amuahnyo. Namonyo si Fadli. Fadli, iyo, Yah. Ayah bamimpi bulan Zulkaidah taun kini ko, nak. A mimpi ayah, untuak korban Fadli nan ka didabiah kecek Allah. Sabab Fadli nan lai badagiang. Aba manuruik Fadli. Mungkin nyo ndak ka berang ka ambo doh, Pak, nyo galak teh. Yah. Ayah ka lai gapuak jo. Umua ayah lah 73, lah ampia mati jo. Kok ayah sajo didabiah. Ambo panjang maso ambo lai. Ah, jawab awak. Tabik batuak Pak Basir. Ah, kini lai ndak anak disuruah lai doh, tapi sapi. Ambo doakan jamaah Masjid Darul Ihsan batambah banyak jo mandaftar. Semakin banyak korban, semakin banyak yang disembelih, semakin banyak kita mensyukuri nikmat Allah. "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka." Awak nan tarakhir ko takuik awak, Pak. Kok nyo putuihan hubuangan dek Allah, dek ndak amuah bakorban, "Inna syani'aka huwal," ah, kama awak ka mangadu? Kalau Allah mamutuih hubuangan, Pak, itu ndak ado lai, abih rawik rampan, kama awak ka mangadu? Iya kan? Nabi ka lai maagiah syafaat, Ustaz. Nabi maagiah syafaat tu saizin Allah, Pak. Ndak bakato Nabi tu sajo. Kalau ndak diizinkan Allah, ndak ada syafaat. Jadi, tetaplah kita berbuat baik. Balasannyo saindak-indaknyo 10. Nah. Ado nan ka ambo kanaan ciek lai, lai buliah? Kalau ka pai umrah mandaftar ka Datuak deh. Lai tadanga deh, Bu, tu? Lah, lah den sampaian tu. Aduh, kali. Ibu-ibu, bapak-bapak, itulah kajian kita malam ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Saya doakan bapak ibu sehat selalu. Saiyo sakato sajo suami. Diberi oleh Allah rezeki yang halal. Batatangga akur sajo. Kalau ado karambia, insya Allah ado katapang. Kalau ado ambo dipanggia, insya Allah ambo datang. Sesuai dengan jadwal. Tapi kalau ndak datang, tando lah mati gaek ko mah tu. Mudah-mudahan dengan doa kita bersama, saya masih diberikan kehidupan. Amin. Lai namuah ibu-ibu mandoaan ambo? Sehat sajo. Ha, bab itu, ado wirid nan agak jauah ka ambo turuik, kok lai jadi. Kama tu, Pak Ustaz? Ka Japang. Ado urang Minang ka ambo gen. Kini ambo lah mulai baraja bahaso Japang ko saketek-saketek. Jadi kan, untuak di imigrasi sajo, ndak untuak mangecek nah doh. Kok nyo tanyo ambo di urang imigrasi tu, dijawek jo bahaso inyo tu, gadang jo atinyo. "Ang urang ma?" cek. "Watashi wa Indonesian desu, hai," cek. Oh. Ha, pasti galaknyo. Tu nyo tanyo namo ambo lai. "What's your name?" cek. Dijawek jo bahaso Inggris sakarek, jo bahaso Japang sakarek. "Domo arigato gozaimasu, master. My name Ristawardi, the King Golden Stick." Ha. Doanyo ambo sehat, ibu-ibu, apak-apak, yo. Ambo doaan apak ibu masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.